السلام عليكم تلاميذ السنة الخامسة ابتدائي، إن شاء الله تكونوا بخير. Les élèves de 5e année primaire، j'espère que vous allez bien. نواصل في شرح الدروس من كتابكم، الكتاب المدرسي للغة الفرنسية. اليوم مع الصفحة 63، la page 63، une nouvelle leçon. عندنا درس جديد في ال conjugaison، في التصريف. نتعرفوا على زمن جديد، un nouveau temps، هو le futur simple. Je conjugue، أصرف. Le rêve du petit Yassine Brahimi، حلم الصغير ياسين براهيمي. كلكم تعرفوا le joueur du football ياسين براهيمي، c'est un grand grand joueur، إنه لاعب كبير. عندنا نص يتكلم على ياسين براهيمي. Je m'appelle ياسين براهيمي، قال لك أنا اسمي ياسين براهيمي. Quand je serai grand، je serai joueur de football. عندما أكبر سأكون لاعب كرة قدم. Je choisirai les couleurs de mon pays l'Algérie. سأختار ألوان علم وطني الجزائر، أبيض، أخضر، أحمر، blanc، vert، rouge. J'aurai de jolis souliers de football، وسأملك حذاء لكرة القدم. Je marquerai beaucoup de buts، وسأسجل الكثير من الأهداف. Donc عندنا des verbes: serai، serai، choisirai، j'aurai، aurai et marquerai. وعندنا le verbe m'appelle، le verbe s'appeler. هنا هذا verbe pronominal، شفناه من قبل، راه مصرف في ال présent de l'indicatif، و les autres verbes se conjuguent au futur simple، الزمن اللي نتعرفوا عليه الان. Donc قال لك lis le texte، اقرا النص ثم اجب، puis réponds. Que sera ياسين براهيمي plus tard؟ فيما بعد ياسين براهيمي وش حاب راه يكون؟ ياسين براهيمي sera، هايليك sera، قال je serai. الان نتحدث عليه هو ياسين براهيمي، il sera joueur de football. Que choisira-t-il؟ ماذا اختار؟ Il choisira les couleurs de son pays، mon pays تولي son pays l'Algérie، blanc، vert، rouge. كيفاش نصرفوا فعل في زمن المستقبل؟ نتعرفوا عليه مع بعض. Le futur simple، اول حاجه لازم تعرفها كيفاش تصرف فعل في المستقبل، لازم تعرف les terminaisons: مع je a i، مع tu a s، مع il ou elle a، مع nous o n s، مع vous e z، مع ils ou elles avec s، o n t. Le futur simple، تكتب le verbe à l'infinitif، تخلي ال verbe تاعك في المصدر وتزيد له les terminaisons هذو مع كل ضمير، مع chaque pronom. درت لكم امثله، des exemples: le verbe visiter et finir، هذا فعل من المجموعه الاولى، c'est un verbe du premier groupe، وهذا c'est un verbe du deuxième groupe. Donc كيفاش صرفتو؟ كتبت الضمائر، les pronoms personnels، وكتبت ال verbe visiter à l'infinitif، خليته كيما راه في l'infinitif، وزدت له les terminaisons اللي كتبتهم لكم: مع je a i، مع tu a s، مع il ou elle a، مع nous o n s، مع vous e z، ومع ils ou elles avec s، o n t. Je visiterai، tu visiteras، il ou elle visitera، nous visiterons، vous visiterez، ils ou elles avec s visiteront. Le verbe finir كذلك من أفعال المجموعة الثانية، تكتبوا ال verbe à l'infinitif وتزيدوا له les terminaisons: Je finirai، tu finiras، il ou elle finira، nous finirons، vous finirez، ils ou elles avec s finiront. هذه هي كيفية تصريف فعل في ال futur، تكتب الفعل تاعك في l'infinitif وتزيد له terminaisons. Donc نروحوا للكتاب المدرسي، لكم le verbe être ou avoir et le verbe marquer et choisir. Le verbe être ou avoir يتبدل تماما. عندنا je serai، tu seras، il ou elle on. On sera, nous serons, vous serez, il ou elle avec S seront. Terminaison AI, AS, A, ONS, EZ, ONT. Le verbe avoir, تحفظوهم هذو كتابة وقراءة. J'aurai, tu auras, il ou elle aura, ou on aura, nous aurons, vous aurez, ils ou elles auront. AI, AS, A, ONS, EZ, ONT. نشوفوا le verbe marquer et choisir. Le verbe marquer, c'est un verbe du premier groupe, يخلص ب ER، فعل من المجموعة الأولى. نكتبوا الفعل تاعنا في l'infinitif، نخلوه كيما راه هايليك marquer. Je marquerai, tu marqueras, il ou elle marquera, nous marquerons, vous marquerez, ils ou elles marqueront. Choisir, c'est un verbe du deuxième groupe, فعل من الأفعال المجموعة الثانية. Je choisirai, tu choisiras, il ou elle ou on choisira, nous choisirons, vous choisirez, ils ou elles choisiront. كتبنا choisir وزدنا له les terminaisons AI, AS, A, ONS, EZ, ONT. Très bien. عندنا exercice تمرين. Recopie les phrases, puis choisis la forme correcte des verbes. نقولوا الجمل ثم اكتب الفعل الصحيح. Demain il finira, finirait. Demain il, très bien, il finira ses devoirs. سينهي واجباته. Et il terminerait, terminera. Et il terminera, très bien. Le dessin du fennec. ينهي رسم الفنك. Quel fainéant, يا له من كسول. L'année prochaine, العام القادم. Il passera, il passera au collège, ينتقل لل collège. Et il aura, وسيملك، de nouveaux amis, يكون عنده يملك أصدقاء جدد. Il sera, serait, sera. Il sera parmi les grands, سيكون من الكبار. Donc je répète: demain il finira ses devoirs et il terminera le dessin du fennec. Quel fainéant! L'année prochaine, il passera au collège et il aura de nouveaux amis. Il sera parmi les grands. عطاولكم هنا لكم تلاحظوا des indicateurs de temps، عطاولكم demain، عطاولكم l'année prochaine. تلقاو هذو هنا تتصرف الفعل تاعك في ال futur. حتى ولا ما يقول لك complète les verbes، يقول لك اكمل الجمل، تصرف الفعل تاعك في ال futur simple. تلقى demain, l'année prochaine. كاين autre indicateur de temps عندكم demain، هاي ليك راهي هنا demain. عندكم ce soir، هذا المساء، l'année prochaine، العام القادم، le mois prochain، الشهر القادم، la semaine prochaine، الاسبوع القادم، plus tard، فيما بعد، و bientôt، قريبا. هذه الكلمات les indicateurs de temps تدل على زمن المستقبل، كما شفنا من قبل كلمات تدل على الحاضر كما aujourd'hui. تلقى aujourd'hui معناتها تصرف الفعل تاعك في ال présent. تلقى l'année passée كما شفناها في ال passé composé، معناتها تصرف الفعل تاعك في الماضي. Donc كل زمن وعنده مؤشرات خاصة به. هادو هما les indicateurs du temps. Donc ان شاء الله اعزائي التلاميذ تكونوا استفدتوا من درس اليوم، فهمتوا ال futur simple كيفاش تصرفوه. احفظوا les terminaisons، حفظوا le verbe être ou avoir au futur simple قراءة وكتابة، كما حفظتوا le verbe être ou avoir في ال présent de l'indicatif، الان حفظوه في ال futur simple. نتلاقاو اعزائي التلاميذ في فيديوهات قادمه. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو، الاشتراك في القناه وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. مع السلامه.